Certains écrivent des choses simples et basiques. Allez, je me lance dans un petit rap écologique. T'es écolo, on te reproche de prendre l'avion, mais pour les autres à chaque fois c'est profite, t'as bien raison d'en profiter, y a profit. Les pertes c'est pour les autres, essayons de savourer pour soi plutôt que vouloir faire mieux que l'autre. Tu t'offusques à Bali de ces bouteilles à terre, mais pour voir ça, combien de CO2 as-tu mis dans l'air? Arrête un peu de croire au futur de l'avion vert. Le seul avenir de l'aviation, c'est le Canadair. Faire ton tri ne fait pas toi un écolo. Au mieux, après un tour du monde, ta bouteille est un polo. Tout le monde adore consommer, acheter de nouveaux objets, mais c'est le scandale quand faut payer ou se déplacer pour un déchet. On n'achète plus de vêtements pour s'habiller, mais juste pour consommer. C'est bien pour ça qu'il a sa place dans les 3 V. Voiture, viande, vêtements. Voiture, viande, vêtements. Plus de gaz, plus de chauffage, plus d'essence, plus de voiture. C'est bien triste qu'on ne sache agir qu'au pied du mur. Tous mes potes roulent en SUV avec un coffre automatique. Je sais plus comment m'y prendre pour qu'ils aient enfin le déclic. C'est pas les pistes cyclables qui créent les bouchons, mais les voitures, des petits trajets travail, maison. Tu me dis oh moi, les véganes, quand je dis de manger plus végétal, on mange 3 fois plus de viande que nos aïeux, est normal? On veut personnellement le mieux pour nos enfants. Pourtant ce sera l'enfer si on n'agit pas collectivement. Plus on est riche, plus on consomme, donc plus on pollue. Français c'est 3 Indiens, 15 Éthiopiens, tout confondu. Tout pollue, tous les gestes comptent pour nous sauver, mais les 3 V peuvent s'imposer comme une priorité. Ok, c'est clair, faut réduire nos émissions de carbone. Mais pour régler le problème, faut l'attaquer par les deux bouts. La biodiversité, mec. Ah bah ouais, évidemment. Y a plus d'insectes qui s'éclatent sur ton pare-brise, c'est une réalité factuelle. Quoi que t'en dises, les insectes pollinisent 3/4 des plantes sauvages et cultivées. Sans les abeilles, y a pas que le miel que tu vas arrêter. Souviens-toi de tes cours de primaire sur la chaîne alimentaire. Plus d'insectes, plus d'oiseaux, donc plus de mammifères. Seules les racines des arbres remplissent les nappes phréatiques. Faut replanter des haies, c'est ça la bonne pratique. L'arbre fait même de l'ombre à celui qui l'abat. Celui qui là-bas perd en pensant gagner le combat. Déforester l'Amazonie, on le sait, nous fait du mal. Pas mieux ici quand on bétonne pour un centre commercial. Les crédits carbone, c'est l'arbre qui cache la forêt. Comme si planter un arbre te donnait le droit de polluer. Le problème du carbone, c'est trop dans l'atmosphère. Le problème de l'azote, c'est bien trop sous terre. L'engrais nourrit la plante, mais le compost, lui, nourrit le sol qui nourrit la plante. Et c'est ce genre d'agriculture qui rend la terre vivante, car un sol vivant stocke du carbone et retient l'eau sur un sol pauvre. À chaque pluie, tout part au caniveau avec des sols vivants. Plus besoin de méga bassines, pourtant en bétonnant et labourant les sols, on assassine. Dans la nature, un sol à nu n'existe pas. T'es-tu déjà interrogé et demandé pourquoi l'humus protège et nourrit le sol de la forêt? Pour imiter la nature au minimum, faudrait pailler. En ville, ils pulvérisent pour désherber. On préfère que ce soit uniformément laid. Notre équilibre avec la nature nous offre notre liberté. Le perdre va être bien plus violent que le Covid l'a été. La technologie qui peut nous sauver existe déjà. Les sols, les plantes, les arbres ne demandent que ça. Nos connaissances sur ces sujets sont proches du néant. C'est bien pour ça qu'avec les alchimistes on lance un mouvement. Arrêtons de brûler la vie par les deux bouts. On veut rester libre, vivant et debout. Personne te demande d'arrêter tout, mais traitons les problèmes par les deux bouts. Réduire nos émissions malgré tout et donner une chance à la nature de tenir le coup. Arrêtons de brûler la vie par les deux bouts. On veut rester libre, vivant et debout. Libre, vivant et debout. Vivant et debout.